like, comment, subscribe lapen share. Lason phli nanglitum please nelitum a-channel along nangteni pidundetri, choningrilo. Kardom de ho, kadokave aphanta kardom pajir-iklo lapen adap keme arni keme. Laso video nangkevanpi lake komat atumsi comment jume muchet nangkipidun ma lapen nangkachinghondunver ma lapen comment nangkipidunver ma labangsi paklangponpo. Lake aphrangsi lake nangkachoningridun lake Rajiv Rongphar. Nice funny video. Nangli channel ta subscribe pi-etlo de. Neli channel ta subscribe pitha. Cherap nang de ho. Lasonsi alangli nangchoningridunlo. Lapen nanglitum do-an ta Rajiv Rongphar pu a-channel humri damra subscribe piduntha, alangli chingki mesen. Lapen adunthu dothulang, total ke bang ke verji de kipuponji. Kachinghon Production, sir, neli nangli subscriber ho, lasi neli channel ta subscribe tha. Choro parpiklo, nangli chingki mesen lapen neli channel nang subscribe pidun apot, Kachinghon Production a-channel subscribe piduntha kadokave ta, alangli chingki mesen. Lapen puthot vangthupo lake 3 number, Mohesh Vlogs. New subscriber korte. Neli channel ta subscribe iktha. Alangli ta nang subscribe pidun-etlo, alangli chingki mesen, lasi Mohesh Vlogs pu a-channel ta nanglitum subscribe piduntha. Lapen 4 number non kevangthuji lake Hemphu Ingti, 3 week ago lo de lake comment nangpidun. Ne YouTube channel along nang subscribe tha bro. Nanglitum jongsi comment lason nangpidunlo pulote nelitum ke nang subscribe pidunphit, pidunphit titilo. Lake nanglitum asap ta matha nangnelo, nang subscribe pidundedet na pu abang hedi. Lasi non a-video abang ke nangkevanpilo mati nanglitum aphanlo lake. Hemphu Ingti, laso channel nang subscribe pidun-etlo de bro, lapen nanglitum do-an ta subscribe piduntha, Hemphu Ingti alangli ta chingki mesen. Lapen non 5 number lake Jirsong Kro. Ne channel ta subscribe tha de bro. Subscribe-etlo bro. Lapen nanglitum do-an ta subscribe piduntha, Jirsong Kro. Karbi yanjan ke chinghon seroi nangji mati di. Lapen non 6 number labang ke Karbi Vlogs. Ne channel along nang share piduntha. Alangli nangkipu, ne channel ta nang share pitha pusi nangkipuji, pu ya lo he. Lasi Karbi Vlogs, laso channel ta nanglitum do-an subscribe piduntha, alangli ta chingki mesen. Lapen non 7 number lake kevangji lake Clarkson Production Channel. Lang mesenlo sir atum lapen ne atum 1K le dapo ansose bor-iponbomnon, waiting for full video. Waiting for full video mane trailer si hala abang paklang mati di, laso comment si neli humlok he. Alangli laso nangkipudun apot ning arong parpiklo lapen ning aklong pen chorolo de ha. Lapen non 8 number lake KS Tissopi Vlogs. New subscribe lo, ne channel ta subscribe tha korte. KS Tissopi Vlogs, alangli ta chingki mesen lapen nelitum a-channel ta nang subscribe pidun-etlo. Lasi nanglitum do-an ta subscribe piduntha KS Tissopi Vlogs. Alangli chingki mesen, lasi nanglitum ta humri dam-iktha. Lapen non adunthu kevang lake 9 lo, 9 number lake Tom Kramsa Channel. 1K subscribe le-etlo bo korte nangtum ke. Nangli ta lepo. 10 number lake Karbi Light Hanghe. La alangli kipu ke new subscribe de. Ne channel ta subscribe tha. Alangli channel ta subscribe pidun nang do-an ta, alangli ta chingki mesen.